Le camion s'est arrêté dans un crissement de pneus qui a déchiré le silence de la ruelle étroite de Barcelone, comme si le destin lui-même freinait brutalement pour imposer sa volonté. Isabelle, le cœur battant à tout rompre, a vu la portière s'ouvrir sur une silhouette imprévue, une femme aux yeux sombres, aux lèvres ourlées d'un sourire en coin, qui tenait non pas des colis inertes, mais une étincelle vivante, prête à incendier sa vie morne. « C'est pour vous, madame, mais je sens que ce n'est pas que des échantillons que vous attendez », a-t-elle murmuré d'une voix rauque, en tendant le paquet, et dans cet instant, Isabelle a su que le monde venait de basculer, irrémédiablement. Le vent salé de la Méditerranée fouettait les volets des immeubles ocres du quartier du Born, où les ombres des gothiques se mêlaient aux néons des boutiques de mode éphémères. Isabelle Duval, 32 ans, française exilée à Barcelone depuis 5 ans pour fuir un mariage raté et les regrets parisiens, ajustait nerveusement le col de sa blouse blanche dans l'atelier exigu de sa petite parfumerie artisanale. L'air était imprégné d'essence de jasmin et de bergamote, un cocon olfactif qu'elle avait tissé pour se protéger du chaos extérieur. Mais ce matin-là, en ce début d'automne 2025, alors que les feuilles des platanes commençaient à jaunir sur les Ramblas, un bruit incongru avait brisé sa routine, le ronronnement d'un moteur diesel, suivi d'un klaxon impérieux qui semblait défier les pigeons affolés. Elle avait levé les yeux de son flacon en verre soufflé, où elle mélangeait une nouvelle fragrance inspirée des orangers andalous, et avait vu le véhicule blanc s'immobiliser devant la vitrine. Livraison express, avait annoncé la conductrice en descendant d'un bond souple, comme si elle dansait avec le bitume. Sandrine Lopez, 28 ans, née à Madrid mais barcelonaise d'adoption, portait l'uniforme froissé d'une livreuse de colis, pantalon cargo kaki, chemise bleu marine aux manches retroussées sur des avant-bras musclés par des journées entières au volant, et une casquette vissée à l'envers sur une tignasse noire ébouriffée. Ses yeux, d'un marron profond comme le chocolat amer que l'on déguste à Saria, pétillaient d'une malice qui contrastait avec la fatigue des traits de son visage rond, aux pommettes autorité d'une grand-mère basque. Isabelle avait ouvert la porte, un sourire poli aux lèvres, mais son pouce était accéléré sans raison apparente. « Pour vous, mademoiselle Duval. » Des échantillons de la nouvelle ligne de la maison Guerlain. Signé et scellé. La voix de Sandrine était un mélange de castillan roulant et de catalan chantant, avec une pointe d'accent madrilène qui faisait vibrer les syllabes comme une guitare flamenco. Elle avait tendu le carton, leurs doigts s'effleurant une fraction de seconde un contact fugace, électrique, qui avait fait frissonner Isabelle jusqu'à la moelle. « Merci. » Sandrine, c'est ça, avait-elle lu sur l'étiquette du badge, osant un regard plus long. L'autre avait ri, un son bas et chaud qui résonnait comme un secret partagé. « Oui, et vous, vous sentez le jasmin. Ça vous va bien, ce parfum. Comme si vous étiez né pour les mystères enivrants. » Ces mots, anodins en surface, avaient allumé une étincelle. Isabelle, veuve d'un amour hétéro qui l'avait laissé vide, n'avait jamais osé explorer les contours flous de ses désirs. À Paris, elle avait été l'épouse parfaite, la parfumeuse talentueuse chez Diptyque, jusqu'à ce que le cancer de son mari l'emporte en emportant avec lui toute joie. Barcelone avait été une fuite, les rues labyrinthiques de l'Exemple, les marchés aux puces de l'Encan, où elle chinait des fioles anciennes pour ses créations. Mais Sandrine, avec son air de bohémienne des routes, apportait un vent de liberté brute, un contraste saisissant avec la rigidité des alambics et des formules chimiques. Les jours suivants, les livraisons se firent plus fréquentes, comme si le destin conspirait. Sandrine revenait non seulement avec des colis, mais avec des anecdotes volées aux autoroutes, un coucher de soleil sur la Costa Brava vu depuis son pare-brise, une dispute absurde avec un client grincheux à Sitges, ou le goût d'un vermut trop fort bu seul dans un bar de Gracia. Isabelle l'invitait à entrer, prétextant un café rapide, et bientôt, l'atelier devint un refuge. Elle parlait de tout et de rien, des amours perdus, des rêves d'enfance. Isabelle évoquant les vignes de Bordeaux où elle avait grandi, Sandrine confessant son enfance chaotique dans les faubourgs de Madrid, élevée par une mère solo qui chantait du flamenco pour payer les factures. Un soir, alors que la pluie d'automne tambourinait sur les tuiles rouges, Sandrine s'attarda plus longtemps. « Tu sais, Isabelle, je ne suis pas juste une livreuse. J'ai étudié la photo à l'université, mais la vie. Elle a d'autres plans. » Elles étaient assises sur le comptoir, entourées de flacons miroitants, et Isabelle, enhardie par un verre de cava, posa sa main sur celle de Sandrine. La peau était rugueuse, marquée par le volant, mais chaude, vivante. « Et toi, qu'est-ce que tu caches derrière ces parfums ?»
murmura Sandrine, son souffle effleurant la nuque d'Isabelle. Le baiser vint naturellement, un feu lent qui consuma les doutes. Les lèvres de Sandrine étaient douces, imprégnées d'un goût de sel marin et de liberté, et Isabelle se perdit dans cette étreinte, sentant pour la première fois son corps répondre à une urgence qu'elle n'avait jamais nommée. Leur romance s'épanouit comme une rose de Damas sous le soleil catalan. Elles se retrouvaient après les heures de travail, promenade le long de la plage de Barceloneta au crépuscule, où les vagues léchaient les pieds nus et où Sandrine photographiait Isabelle avec un vieil appareil argentique, capturant ses rires volés au vent. « Tu es ma muse olfactive », plaisantait Sandrine, enroulant une mèche châtain autour de son doigt. Isabelle, à son tour, composait des essences pour elle, un mélange de sauge et de vanille bourbon, pour ta peau nomade. Elle faisait l'amour dans l'appartement exigu d'Isabelle, au-dessus de l'atelier, où les draps sentaient la lavande provençale et les murmures étouffés. Sandrine, avec sa fougue ibérique, explorait le corps d'Isabelle comme un territoire inconnu, traçant des cartes de baisers sur sa peau pâle, tandis qu'Isabelle, plus retenue, apprenait à lâcher prise, à se laisser emporter par les vagues de plaisir qu'elle n'avait jamais imaginées. Mais l'idylle portait en elle les germes du drame. Sandrine, malgré son indépendance farouche, cachait un secret, une ex-petite amie, Carla, une designer catalane possessive qui refusait de lâcher prise. Carla, aux cheveux roux flamboyants et au tempérament volcanique, avait été le premier amour de Sandrine, un tourbillon de nuits folles dans les clubs de l'Exemple et de voyages en van le long de la côte. Leur rupture, 2 ans plus tôt, avait été violente, accusation de trahison, promesses brisées. Carla rôdait encore dans l'ombre, envoyant des messages larmoyants ou surgissant aux livraisons pour confronter Sandrine. Isabelle l'apprit par hasard, un après-midi où elle fouillait le téléphone de Sandrine oublié sur le comptoir. Les textos étaient là, crus et insistants, « Tu me manques, reviens. » Oublie cette Française coincée. Le cœur d'Isabelle se serra comme un étau. Était-elle vraiment cela? Une intruse dans une histoire inachevée? Elle confronta Sandrine ce soir-là, dans un bar à absinthe du Raval, où les lumières tamisées masquaient à peine les larmes. « Tu m'as menti. »« Carla, c'est qui? Une ombre que tu gardes pour les jours de pluie ?» Sandrine, les yeux baissés sur son verre, avoua tout, l'amour passé, la culpabilité persistante, mais aussi son attachement vrai pour Isabelle. « C'est toi que je veux, maintenant. Carla, c'est le fantôme d'hier. » Le conflit s'envenima. Carla, apprenant l'affaire par des ragots de quartier, orchestra une vengeance mesquine, elle sabota une commande majeure d'Isabelle, en répandant des rumeurs sur la qualité de ses parfums auprès des fournisseurs parisiens. Les appels cessèrent, les colis se firent rares, et l'atelier, jadis vibrant, sombra dans le silence. Isabelle, blessée dans sa fierté d'artisane, se replia sur elle-même, accusant Sandrine de l'avoir entraînée dans ce tourbillon. « Tu apportes le chaos partout où tu vas. Tes échantillons, c'était une métaphore, n'est-ce pas? Juste des miettes pour me séduire avant de tout briser. » Les disputes éclatèrent, des mots acérés comme des lames de Tolède, et Sandrine, fière, partit en claquant la porte, son van filant vers les routes sinueuses de la Sierra de Montserrat. Pourtant, l'absence creusa un vide insupportable. Isabelle errait dans les rues de Barcelone comme un spectre, humant l'air chargé d'odeurs familières, pain grillé des boulangeries, merde de chat dans les ruelles, effluves de paella des terrasses. Elle repensait aux nuits où Sandrine lui chuchotait des poèmes de Lorca, sa voix rauque transformant les vers en caresses. Sandrine, de son côté, roulait des heures entières, son appareil photo abandonné sur le siège passager, capturant des paysages flous à travers les larmes. Elle s'arrêtait dans des villages oubliés, comme Tossa de Mar, où les falaises plongeaient dans l'azur, et écrivait des lettres qu'elle n'envoyait pas. « Ton parfum hante mes rêves, Isabelle. Sans toi, je suis juste une livreuse perdue. » Le point de non-retour survint un soir de tempête, fin novembre 2025. La pluie martelait la Costa Brava comme un courroux divin, et Isabelle, incapable de dormir, prit sa voiture pour rouler vers le nord, guidée par un instinct primal. Elle trouva Sandrine échouée dans une auberge isolée près de l'Oret de Mar, le van garé de travers, les phares encore allumés. Carla était là aussi, surgie de nulle part, hurlant des reproches dans la nuit hurlante. « Tu ne mérites pas ça, Sandrine. Cette femme te manipule avec ses flacons et ses airs supérieurs. » La confrontation fut un chaos de cris et de vents furieux, mais Isabelle, trempée jusqu'aux os,
s'interposa. Arrêtez. Ce n'est pas une possession, c'est de l'amour. Ou du moins, ça l'était. Dans l'instant suspendu, sous l'averse qui lavait les rancunes, Sandrine choisit. Elle repoussa Carla d'une main ferme, et attira Isabelle contre elle. Leur baiser, salé de pluie et de sel marin, fut un serment muet. Carla s'effondra en sanglots, vaincue, et partit dans la nuit, emportant avec elle les chaînes du passé. Mais le mal était fait, les rumeurs avaient ruiné la réputation d'Isabelle. Les créanciers appelaient, l'atelier menaçait de fermer. Sandrine, pragmatique, proposa une solution radicale, vendre le van, investir dans une relance de la parfumerie, et partir ensemble pour un atelier nomade, voyageant de foire en foire le long de la côte. Pourtant, la trahison de Carla avait laissé des cicatrices. Isabelle doutait encore, craignant que Sandrine ne soit qu'un feu de paille, un échantillon éphémère. Et si on se brûle les ailes, murmurait-elle dans les bras de son amante, alors que la mer grondait au loin. Sandrine, avec sa tendresse ibérique, répondait par des gestes, un collier de coquillages ramassé à la plage, une photo encadrée d'elles deux riant sous le soleil de Cadaqués. Lentement, la confiance renaissait, tissée de petites victoires, une commande sauvée par un client fidèle, un baiser volé dans un marché aux fleurs de la Boqueria. Le dénouement vint au printemps suivant, lors d'une foire artisanale à Girona. Isabelle lança une nouvelle fragrance, essence nomade, inspirée de Sandrine, notes de thym sauvage, d'iode marin et d'une touche de musc chaud. Le succès fut modeste mais réel, un baume sur les plaies. Ce soir-là, sous les arches gothiques illuminées, elles dansèrent un slow improvisé au son d'un violon de zigane. Tu avais raison, le livreur avait quelque chose en plus, confia Isabelle, les yeux brillants. Sandrine sourit, son regard marron enveloppant comme une écharpe. Et toi, tu es le parfum qui reste, même quand tout s'envole. Mais la vie, dans sa cruauté française ou espagnole, peu importe, réservait une ultime torsion. Quelques mois plus tard, un accident banal, Sandrine, distrait par un appel de sa mère malade à Madrid, heurta un camion sur l'autoroute AP7. Pas de sang, pas de drame hollywoodien, juste une colonne vertébrale brisée, une paralysie partielle qui la cloua à un fauteuil roulant. Isabelle, dévastée, veilla à son chevet dans une clinique de Sabadell, où l'odeur d'antiseptique se mêlait à celle des fleurs fanées. C'est fini, notre nomadisme, murmura Sandrine, les yeux voilés de défaite. Pourtant, l'humanité de leur amour triompha. Isabelle transforma l'atelier en un havre accessible, installant des rampes et des plans inclinés. Elles créèrent ensemble, Sandrine, de son fauteuil, dictait des idées de fragrance inspirées de ses voyages immobiles, imaginant des senteurs de désert qu'elle n'avait pas vues. Isabelle apprit à pousser le fauteuil sur les pavés irréguliers du Born, et leurs soirées devinrent des veillées de contes, où Sandrine lisait des nouvelles de Marguerite Yourcenar à voix haute, sa voix rauque intacte. Un an plus tard, lors d'une exposition à Paris, un retour aux sources pour Isabelle, elles présentèrent Échantillon d'éternité, un parfum duo, une bouteille pour le départ, une pour le retour. Les critiques parlèrent d'une humanité olfactive, d'un amour qui transcende les corps brisés. Sandrine, en fauteuil mais rayonnante, serra la main d'Isabelle devant les flashs. Tu vois, le livreur avait plus que des colis. Il avait un cœur à livrer. Et ainsi, dans l'ombre des tours Eiffel ou des tours de la Sagrada Familia, leur histoire se poursuivit, non pas un conte de fées, mais un roman humain, où l'amour, comme un parfum bien dosé, persiste au-delà des tempêtes. La convalescence de Sandrine fut un lent apprentissage de la vulnérabilité, un balai maladroit entre la frustration et la résilience qui transforma leur quotidien en une toile tissée de patience. L'appartement au-dessus de l'atelier, autrefois un nid d'amour spontané, devint un labyrinthe d'adaptation. Les marches étroites de l'escalier furent remplacées par un monte-charge discret, les flacons d'eau rangés sur des étagères basses, et les nuits, jadis rythmées par des corps entrelacés, se muèrent en veillée où Isabelle massait les jambes inertes de Sandrine avec des huiles essentielles qu'elle concoctait elle-même, un mélange d'arnica et de lavande, pour apaiser les fantômes de la mobilité perdue. Isabelle, qui avait toujours été la rêveuse statique, l'alchimiste penchée sur ses fioles, découvrit en elle une force insoupçonnée. Elle négocia avec les assureurs madrilènes, un combat de paperasse interminable où son accent bordelais chantant désarmait les bureaucrates. C'est pour elle, comprenez-vous ? Pour que Sandrine puisse encore sentir le sel de la mer sur sa peau.
Et Sandrine, cette farouche indépendante qui avait traversé l'Espagne en van comme une gitane libre, apprit à demander de l'aide. Pousse-moi jusqu'à la fenêtre, Amor, que je vois les platanes danser. Leurs regards se croisaient alors, chargés d'une tendresse nouvelle, forgée dans le feu de l'adversité, où le désir physique cédait la place à une intimité plus profonde, plus spirituelle. Pourtant, les ombres persistaient. Carla, cet ex aux cheveux de feu, n'avait pas totalement disparu. Par une lettre anonyme glissée sous la porte, elle apprit l'accident et, dans un sursaut de remords tardif, offrit son aide. Je sais ce que c'est que de perdre la mobilité, mon frère a eu le même sort. Laisse-moi venir. Sandrine, touchée par cette vulnérabilité inattendue, hésita. Elle a été toxique, mais peut-être que le temps guérit. Isabelle, jalouse malgré elle, sentit la vieille blessure se rouvrir. Était-ce de la pitié ou un reste d'amour? Les dîners devinrent tendus, ponctués de silences lourds comme les brumes de la Catalogne intérieure. La confrontation éclata un après-midi pluvieux, alors que Carla se matérialisait à l'atelier, un panier de victuailles basques à la main, chorizo fumé, fromage de brebis, un vin rouge corsé de la Rioja. Isabelle, surprise en train de remplir des commandes, la toisa d'un œil froid. « Qu'est-ce que tu fais ici? Tes échantillons de regrets ne nous intéressent pas. » Carla, vieillie de 2 ans mais toujours altière, avec ses taches de rousseur saupoudrées comme de la cannelle, répondit avec une humilité feinte, « Je veux juste aider. » Sandrine mérite plus que des chaînes. La dispute qui s'ensuivit fut un tourbillon d'espagnol et de français mêlés, des accusations volantes comme des confettis amers. « Tu l'as saboté pour moi, et maintenant tu joues les saintes nitouches ?» Sandrine, depuis son fauteuil près de la vitrine, intervint d'une voix ferme, usant de cette autorité qu'elle avait acquise dans les routes solitaires. « Assez. Carla, merci pour le geste, mais pars. Mon cœur est à Isabelle, et il le restera. » Carla s'en alla, tête haute, mais les larmes dans ses yeux trahissaient une défaite définitive. Ce soir-là, pour sceller la paix, Isabelle et Sandrine partagèrent le vin de la Rioja sur le balcon étroit, face aux lumières clignotantes de la Sagrada Familia au loin. « Pardonne-moi d'avoir douté, » murmura Isabelle, posant sa tête sur l'épaule de Sandrine. Celle-ci, d'un geste tendre, caressa ses cheveux. « L'amour, c'est comme tes parfums, il y a des notes de tête qui s'évaporent, mais le fond persiste, tenace. » Leur renaissance professionnelle fut un acte de foi collective. Avec l'indemnité de l'assurance, une somme modeste mais salvatrice, elles lancèrent un nomade olfactive, une ligne de parfums portables, des Roll-On-S en verre dépoli, inspirés des voyages de Sandrine. Chacun racontait une histoire, route de l'Andalousie avec ses accents de citronnier et d'épices orientales, brise de la Costa, frais comme l'iode et la menthe poivrée. Isabelle gérait la création, Sandrine la promotion, depuis son ordinateur adapté, contactant des influenceuses catalanes et des blogueuses parisiennes. La première commande groupée vint d'un spa de Sitges, suivie d'un article élogieux dans Vogue España, un duo franco-ibérique qui sent l'amour et la résilience. Mais le vrai test vint avec le voyage à Paris, ce retour aux racines pour Isabelle. Elles prirent le train à grande vitesse, le AVE transformé en cocon roulant, Sandrine en fauteuil, Isabelle veillant comme une sentinelle. La gare de Lyon, avec son horloge monumentale, les accueillit sous un ciel de plomb, et Isabelle sentit monter la nostalgie, les quais où elle avait pleuré la mort de son mari, les boulevards où elle avait marché seule. Et si on échoue, confia-t-elle à Sandrine, alors qu'elle s'installait dans un hôtel du Marais, aux murs tapissés de velours rouge. Sandrine, pragmatique, rit doucement, échouée? Nous sommes déjà victorieuses. Regarde-nous, 2 âmes entrelacées, plus fortes que les tempêtes. L'exposition au carrousel du Louvre fut un triomphe discret. Les acheteurs, en costumes impeccables, humaient les échantillons avec des hochements approbateurs. C'est authentique, humain, commentait une éditrice de Elle. Sandrine, élégante en chemise blanche et pantalon tailleur adapté, racontait leur histoire avec une passion qui captivait. Chaque fragrance est un chapitre de Nous la route, l'accident, la renaissance. Isabelle, à ses côtés, rayonnait, son bras effleurant discrètement celui de son amante. Ce soir-là, dans une brasserie du 5e arrondissement, elles trinquèrent au pastis dilué, évoquant l'avenir, un atelier à Bordeaux peut-être, ou une extension à Madrid pour honorer les racines de Sandrine. Pourtant, la biographie n'est pas un roman à l'eau de rose, elle porte les stigmates du réel.
La mère de Sandrine, cette chanteuse de flamenco usée par les ans, succomba à un cancer foudroyant juste après leur retour à Barcelone. Sandrine, clouée à son fauteuil, ne put assister aux funérailles, un déchirement qui la plongea dans une mélancolie profonde. Je ne pourrai plus danser sur ces chansons, sanglotait-elle, les nuits, contre le torse d'Isabelle. Celle-ci, impuissante face à ce deuil, organisa une veillée virtuelle, des amies madrilènes chantant du Camarón de la Isla Viazum, des guirlandes de lumière dans l'atelier pour évoquer les feux de joie basque. Ton sang flamenco coule en toi, à mort. Il ne s'arrête pas aux jambes. Cette épreuve forgea leur lien en acier trempé. Isabelle composa Flamenco éternel, une fragrance boisée et épicée, dont les royalties financèrent une fondation pour les accidentés de la route en Catalogne. Sandrine, touchée, trouva un nouveau but, elle devint ambassadrice, témoignant dans des podcasts sur la mobilité réduite, sa voix rauque portant l'espoir comme un flambeau. L'amour m'a sauvée, mais c'est la vulnérabilité qui m'a rendue entière. Au fil des saisons, leur vie s'équilibra en un rythme doux amer. Les matins commençaient par des cafés sur le balcon, Sandrine lisant le journal catalan tandis qu'Isabelle notait des idées de notes olfactives. Les après-midi étaient consacrés à l'atelier, où des apprentis une jeune Marocaine au rêve d'alchimie, un étudiant gai de l'université de Barcelone apprenait l'art du blending. Les soirs, enfin, appartenaient à elle, dîner de paella maison, film de Almodovar projeté sur un drap tendu, et des caresses lentes, explorant les contours changés de leur corps avec une tendresse infinie. Un jour d'été 2027, 3 ans après l'accident, elles retournèrent sur la plage de la Costa Brava où leur amour avait failli se briser. Sandrine, aidée par une prothèse innovante financée par la fondation, fit ses premiers pas chancelant sur le sable. Isabelle la soutenait, larmes aux yeux. « Regarde, le livreur marche à nouveau. » Elles s'embrassèrent sous le soleil couchant, les vagues applaudissant leur miracle. Ce n'était pas une fin heureuse hollywoodienne, mais une humanité profonde, l'amour, imparfait, persévérant, comme un parfum qui s'attarde longtemps après la dernière pulvérisation. Les années suivantes furent un entrelac de joie discrète et de chagrin feutré, un roman vivant où chaque chapitre révélait une facette nouvelle de leur union. L'atelier Nomade Olfactive prospéra modestement, s'étendant à une boutique en ligne qui livrait dans toute l'Europe. Ironie du sort, Sandrine supervisant les expéditions depuis son bureau roulant, un clin d'œil à ses jours de van errant. Isabelle, promue née officielle de la marque, voyageait pour des collaborations, un atelier à Lisbonne avec des parfumeurs portugais, une masterclass à Milan sur les essences méditerranéennes. Mais toujours, elle rentrait à Barcelone, où Sandrine l'attendait avec un dîner improvisé et un baiser qui effaçait les kilomètres. Leur intimité évolua en un art subtil. Les premiers mois post-accident avaient été marqués par une gêne mutuelle. Sandrine, fière, refusait les positions qui la mettaient en dépendance. Isabelle, attentionnée à l'excès, craignait de blesser. Mais le temps, ce grand alchimiste, opéra sa magie. Elles redécouvrirent le plaisir dans les détails, les doigts d'Isabelle traçant des arabesques sur les épaules tatouées de Sandrine, un petit flamenco stylisé sur l'omoplate, les lèvres de Sandrine explorant la courbe du cou d'Isabelle avec une lenteur délibérée. C'est comme un parfum en couche, murmurait Sandrine, la tête est physique, le cœur émotionnel, la base éternelle. Leurs nuits devinrent des symphonies de souffles et de murmures, où l'amour transcendait la chair, touchant l'âme. Pourtant, le spectre de la trahison ressurgit sous une forme inattendue. Lors d'un voyage à Paris pour une foire, Isabelle recroisa le chemin de son ex-mari non pas en chair et en os, mais à travers une vieille amie commune, qui lâcha comme une confidence. Il avait une maîtresse, tu sais, avant sa maladie. Une femme, bien sûr, mais ça explique tes doutes. Ce révélation, tardive et inutile, raviva les braises de l'insécurité chez Isabelle. De retour à Barcelone, elle confronta Sandrine lors d'une dispute anodine sur une commande retardée. « Et toi? As-tu des secrets que je ignore ?» Carla n'était pas la seule, hein. Sandrine, blessée, explosa. « Après tout ce qu'on a traversé, tu doutes encore? Je suis là, clouée pour toi, et tu parles de fantômes. » La rupture fut brève mais dévastatrice. Sandrine s'installa temporairement chez une cousine à Gracia, laissant l'appartement vide comme un flacon brisé. Isabelle erra dans les rues, humant les odeurs familières pour se rappeler, le pain au lait des pastisseries, les effluves de jasmin des jardins cachés.
Elle composa frénétiquement, une fragrance amère traîtrise en notes, mais la jeta, incapable de la perfectionner. Sandrine, de son côté, trouva refuge dans la photographie, elle loua un studio adapté et shoota des portraits de femmes brisées reconstruites, des lesbiennes catalanes racontant leur bataille pour l'égalité. Un de ces portraits, d'une activiste en fauteuil, devint viral sur Instagram, attirant l'attention d'une galerie de l'exemple. La réconciliation vint par une intermédiaire inattendue, Carla. Reformée par le temps, l'ex de Sandrine contacta Isabelle via un message poli, « Je sais que tu me hais, mais Sandrine a besoin de toi. » Elle refuse de l'admettre, mais ses photos crient en absence. Isabelle, le cœur serré, se rendit à la galerie pour l'exposition d'ouverture. Là, au milieu des tirages noirs et blancs, un portrait la frappa, elle-même, endormie sur le balcon, un sourire paisible aux lèvres, légendé « Ma muse perdue ». Sandrine, au centre de la foule, croisa son regard et pâlit. « Qu'est-ce que tu fais ici ?» Isabelle, voix tremblante, répondit « Je viens réclamer mon échantillon spécial. » Elles parlèrent toute la nuit, dans un café du quartier gothique, sous les arches romanes illuminées. Les excuses coulèrent comme un vin trop jeune, pour les doutes, pour les mots durs. « J'ai peur de te perdre parce que je t'aime trop », avoua Isabelle. Sandrine, larmes aux yeux, prit sa main, « Et moi, j'ai peur de ne pas être assez. Mais ensemble, on est complète. » Leur baiser, là, au milieu des touristes éphémères, fut un renouvellement de vœux, un serment sous les étoiles catalanes. Cette crise les rendit plus fortes, plus conscientes de la fragilité humaine. Elles lancèrent un podcast conjoint, Parfum d'âme, où elles interviewaient des couples LGBTQ+, des transgères naviguant la bureaucratie espagnole, des lesbiennes âgées se remémorant les luttes du franquisme. Sandrine, avec sa gouaille madrilène, posait les questions piquantes, Isabelle, avec sa sensibilité française, tissait les liens émotionnels. Le succès fut fulgurant, invitation à des festivals comme le Sitges Pride, où elles marchèrent Sandrine en fauteuil, Isabelle à ses côtés sous des arcs-en-ciel flottants. L'aspect romantique de leur vie ne s'effrita pas, il s'enrichit. Pour leur anniversaire de rencontre 5 ans jour pour jour, Sandrine organisa une surprise, un hélicoptère privé pour survoler la Costa Brava, une vue aérienne sur les falaises qu'elle avait autrefois foulées en van. Isabelle, émerveillée, serra sa main, « Tu voles encore, mon livreur. » Ce soir-là, dans une calanque isolée, elles campèrent sous les étoiles, un feu de camp crépitant comme un cœur battant. Leur corps, marqué par le temps ride fine au coin des yeux d'Isabelle, cicatrice discrète sur les jambes de Sandrine, s'unirent avec une urgence renouvelée, un témoignage que l'amour défie les ans. Mais la trame humaniste de leur histoire s'approfondit avec l'arrivée d'une protégée, Lucia, une jeune immigrée ukrainienne de 19 ans, fuyant la guerre avec un sac à dos et un talent pour la distillation héritée de sa grand-mère. Recueillie par l'atelier après une mendicité dans le métro, Lucia apprit vite, mélangeant des essences de chèvrefeuille avec une précision slave. Sandrine la prit sous son aile, lui enseignant la photo, Isabelle, la chimie des cœurs brisés. « Vous êtes ma famille », murmura Lucia un soir, après avoir vendu sa première création. Ce fut un rappel, leur amour n'était pas isolé, mais un phare pour d'autres âmes errantes. Au cœur de l'hiver 2029, une tempête rare frappa Barcelone, rappelant celle de leur réconciliation. Les rues inondées, l'atelier menacé, elles luttèrent côte à côte, Sandrine coordonnant les aides depuis son téléphone, Isabelle sauvant les flacons précieux. Dans l'œil du cyclone, enlacés sur le toit, elles rirent de leur folie. « Le destin nous teste encore », dit Sandrine. Isabelle répondit, « Et on gagne, toujours. » Le temps, ce fleuve inexorable, emporta avec lui les scories pour ne laisser que l'essence pure de leur lien. À l'aube de leur quarantaine, Isabelle approchant les 37 ans, Sandrine les 33, nomade olfactive devint une référence discrète dans le monde des niches parfumées, citée dans des revues comme Fragrantica pour son engagement éthique, emballage recyclé, ingrédients sourcés auprès de coopératives féminines andalouses, et une ligne inclusive adaptée aux sensibilités olfactives variées. Leur boutique physique, agrandie dans une ruelle voisine du Born, attira une clientèle fidèle, des couples mixtes cherchant des cadeaux symboliques, des solitaires en quête d'un souvenir d'amour perdu. Sandrine, avec les avancées technologiques, une exosquelette expérimentale financée par une bourse européenne, reprit des marches plus longues, flânant avec Isabelle dans les jardins du parc de la Ciutadella,
où les pans déployaient leurs queues iridescentes. Je me sens entière à nouveau, confiait-elle, son pas mécanique rythmé par la main d'Isabelle. Celle-ci, plus fine avec les ans, soulignait une élégance mature, cheveux châtains d'Isabelle striés de fils d'argent, tignasse noire de Sandrine coupée en un bob audacieux. Leur romance, loin de s'essouffler, s'enrichit de complicité intellectuelle, lecture partagée de Simone de Beauvoir et de Federica Montseny, débats enflammés sur le féminisme ibérique versus français, et des escapades en train vers Valence pour goûter les oranges sanguines. Le conflit latent, cette fois, naquit de l'extérieur, une offre tentante d'un géant du luxe parisien pour racheter la marque. 100 000 €, et une position de consultante pour toi, Isabelle, proposa l'exécutif lors d'un lunch au Plaza de Catalunya. L'argent aurait permis des voyages, une maison en bord de mer à Sitges, une vie sans compromis. Mais Sandrine y vit une trahison à leur valeur. On n'est pas des produits jetables. C'est notre homme que tu vends. La dispute fut épique, se déroulant dans l'atelier clos, au milieu des alambics bouillonnants. Isabelle, tentée par la sécurité, craqua, et si c'était pour nous? Pour un avenir sans roue ni prothèse? Sandrine, blessée au vif, répliqua, mon fauteuil n'est pas une chaîne, c'est mon histoire. Et la nôtre vaut plus que de l'or. La fracture dura des semaines, un silence pesant seulement rompu par les affaires courantes. Isabelle signa un partenariat mineur avec la maison parisienne, juste une collaboration limitée, mais le doute s'insinua. Était-ce la fin? Sandrine, dans sa solitude, plongea dans un projet personnel, un livre photo, route intérieure, mêlant images de paysages catalans à des essais sur la résilience queer. Isabelle, rongée par le regret, feuilleta un exemplaire préliminaire laissé sur le comptoir et y trouva un chapitre dédié à elle, la Française qui m'a livrée à moi-même. Les mots, crus et poétiques, dissolurent les barrières, ton parfum est ma route, sinueuse mais vraie. La réconciliation fut un rituel intime. Isabelle invita Sandrine à un pique-nique sur la colline de Montjuic, au coucher du soleil, avec un panier rempli de leurs créations, pain au fromage manchego, olives marinées, et une bouteille de essence nomade vaporisée sur les serviettes. J'ai refusé l'offre complète. On reste indépendante, comme au premier jour. Sandrine, émue, l'embrassa avec une ferveur qui effaça les ans. C'est ça, l'amour, choisir l'âme sur l'apparence. Ce soir-là, sous les remparts anciens, elles firent l'amour pour la première fois depuis des mois, un acte lent et sacré, célébrant les corps changés comme des temples vivants. Le climax émotionnel survint lors d'un pèlerinage, le retour à l'endroit de l'accident, sur l'Ap 7 près de Tarragone. Sandrine insista pour y aller, en fauteuil, face au virage fatal. Je veux le dompter, pas le fuir. Isabelle, apeurée, la conduisit, le cœur en étau. Arrivée là, avec la mer étang de l'Hébré scintillant au loin, Sandrine descendit, exosquelette activé, et marcha jusqu'au garde-fou. Ici, j'ai failli te perdre. Mais c'était pour nous grandir. Elles pleurèrent ensemble, un cataclysme libérateur, puis jetèrent une fiole des échantillons d'éternité dans le vent, un rituel païen pour exorciser les peurs. Le dénouement, humaniste dans sa simplicité, se déploya en 2030. Lucia, leur protégée, désormais parfumeuse accomplie, lança sa propre ligne sous leur aile, employant des réfugiés. L'atelier devint un hub communautaire, atelier gratuit pour les jeunes LGBTQ+ de Barcelone, où Sandrine enseignait la photo comme métaphore de l'identité fluide, Isabelle la création comme acte de guérison. Carla, enfin, trouva la paix, invitée à une session, elle présenta ses excuses publiques, et une amitié fragile naquit un cercle vertueux. Pour clore leur décennie, Isabelle et Sandrine se marièrent lors d'une cérémonie civile au Palais de la musique catalane, entourées d'amis et de Lucia comme témoin. Pas de robe blanche extravagante, mais des tenues simples, Isabelle en lin blanc provençal, Sandrine en pantalon cargo chic avec une chemise brodée de motifs flamenco. Leurs vœux, lus à voix haute, furent un poème olfactif, je te promets les notes de tête de la passion, le cœur de la tendresse, la base de l'éternité. La lune de miel? Un circuit en vanne adapté le long de la route des abbayes, où elles photographièrent et parfumèrent chaque étape. Aujourd'hui, en ce novembre 2035, 10 ans après le premier colis, elles vivent toujours à Barcelone, cheveux grisonnants entremêlés, regard toujours pétillant.
L'amour, dans sa version lesbienne française ibérique, n'est pas un feu d'artifice, mais une braise constante, dramatique dans ses tempêtes, émouvante dans ses silences, romantique dans ses gestes volés, humaniste dans sa générosité. Sandrine livre encore des échantillons virtuels, cette fois, et Isabelle sait que le plus précieux reste celui qu'elle a reçu ce jour-là, un cœur, emballé avec soin, rien que pour elle. Et dans l'air du matin, alors qu'elles s'embrassent sur le balcon, le jasmin se mêle au sel marin, un parfum unique, immortel.